Buset. Bekicot. Halo, balik lagi sama Encun. Sekarang gua mau nyobain nih makanan Itali. Satu saat gua mau ke Itali, gua nggak kaget lagi. Makanya gua mau nyobain nih makan Itali gimana nih caranya nih. Bukan caranya sih, maksudnya enaknya gimana gitu loh maksud gua. Ini kayaknya kayak opak ini bagi gua, kata gua ini kayak apa ya dibilang ya, kayaknya gua masakinnya nih goreng terigu gitu loh. Makanya gua nggak tahu nih rasanya nih. Gua makan dulu nih guys ya. Gua pengen tahu rasa ini. Icut, ini kayak sagon kayak ini di atasnya ini. Iya tuh kayak sagon pisan. Apa rasanya itu? Aduh, gua rasain dulu nih. Belum rasain gua. Rasanya ada gurih sih, gurih tapi sedikit adem, tapi di mulut gua. Di mulut gua tapi adem, tapi mulut orang gua nggak tahu dah. Tapi di mulut gua mah enak nih ya, gurihnya ada. Ini hitam-hitamnya apaan ya? Gua cuel beda. Iya. Buset, daging. Ati. Ya, ya. Ah, ati apa ini? Ati apa-apa ini? Bekicot. Buset. Bekicot. Tutut. Oh. Tutut anu kiong. Iya, kiong. Kalau di tempat gua mah kiong namanya, bukan tutut. Tutut mah bahasa Sunda, kiong gua. Apa enak kiongnya? Enak banget nih. Enak ya? Gua habisin boleh ya? Habisin. Habisin ya? Ya kenyangan gua. Orang kiong jadi pisah. Ya kalau kita mah nyari di sawah banyak banget ini kiong. Kayak selabi. Kayak selabisan tuh. Enak sih. Ya, gua nilai ini ya. Gua nilai ini 8. Masalahnya apa? Di mulut gua ada rasa gurih. Cuman di mulut gua juga adem iya, tapi gurih. Tapi gurih. Ini bekicotnya enak banget nih. Bukan bekicot, bilangnya kiong. Kiong nih kata rumah. Itu nama makanannya escargot pizza. Buset, susah apa tuh mau nama ya? Ini namanya dibilang namanya apa dah? Escargot. Escargot pisah. Pisah. Buset nih, oh, makanan begini banget susah banget namanya. Escargot pizza gitu ya. Padahal mah ya ilah, emang apaan sih ini mah terigu. Oh, ujuk terigu. Nama susah amat, kata mama gua mah terigu ini gorengan terigu. Iya, pakai terigu kayak kiong kan. Astagfirullahaladzim buat lah. Terigu mah kayak kiong, kata mama gua mah ngomel ini. Yang kagak-kagak baik. Pakai terigu mah kayak ya ilah ilah. Ya udah. Sekarang gua udah nilai. Pokoknya gue tunggu ya komenan lu, mana lagi yang gue cobain, negara yang mana lagi nih gue mau cobain. Ini Itali nih udah nih, tuh pisah apa pisah tahu nih? Pizza. Oh pizza, kalau gue pisah, mulut gue yang ya begini dah. Yang namanya mulut orang sono lah, lu tahu sendiri dah. Gue mah nggak peduli dah, gue mah nggak ke luar negeri juga, namanya nggak keluar apa tuh keliling dunia. Gue mah yang penting nih makanan dia semua gue udah makan nih. Yang penting mah begitu aja dah gue mah. Kalau ya kalau diongkosin mah gue mau banget kali. Kalau diongkosin mah ya gue tinggal namanya tinggal naik kapal. Jasa jangan kapal laut, berapa hari gue di sono? Bisa 3 bulan gue jalanan. Ya begitu aja dah. Gue mah nunggu komenan lu aja ya. Pokoknya negara mana lagi yang gue mau makan nih. Gue tunggu komenan lu, oke? Salam ya. Tadi Cun. Bye.